C'est certes la même campagne, la même maison rustique de mes parents, la salle même où les dessus de porte sont des bergeries roussies, avec des armes et des lions. Au dîner, il y a un salon avec des bougies et des vins et des boiseries rustiques. La table à manger est très grande. Les servantes. Elles étaient plusieurs, autant que je m'en suis souvenu. Il y avait là un de mes jeunes amis anciens, prêtre et vêtu en prêtre. Maintenant, c'était pour être plus libre. Je me souviens de sa chambre de pourpre, à vitres de papier jaune, et ses livres cachés qui avaient trempé dans l'océan. Moi, j'étais abandonné dans cette maison de campagne sans fin, lisant dans la cuisine, séchant la boue de mes habits devant les hôtes, aux conversations du salon, ému jusqu'à la mort par le murmure du lait du matin et de la nuit du siècle dernier. J'étais dans une chambre très sombre. Que faisais-je? Une servante vint près de moi. Je puis dire que c'était un petit chien. Quoiqu'elle fût belle et d'une noblesse maternelle inexprimable pour moi, pure, connue, toute charmante, elle me pinça le bras. Je ne me rappelle même plus bien sa figure. Ce n'est pas pour me rappeler son bras, dont je roulais la peau dans mes deux doigts, ni sa bouche, que la mienne saisit comme une petite vague désespérée, minant sans fin quelque chose. Je la renversai dans une corbeille de coussins et de toiles de navire, en un coin noir. Je ne me rappelle plus que son pantalon à dentelle blanche. Puis, ô désespoir, la cloison devint vaguement l'ombre des arbres, et je me suis abîmé sous la tristesse amoureuse de la nuit. Cette fois, c'est la femme que j'ai vue dans la ville, et à qui j'ai parlé et qui me parle. J'étais dans une chambre sans lumière. On va me dire qu'elle était chez moi. Et je la vis dans mon lit, tout à moi, sans lumière. Je fus très ému. Et beaucoup parce que c'était la maison de famille. Aussi une détresse me prit. J'étais en haillons, moi, et elle, mondaine qui se donnait. Il lui fallait s'en aller. Une détresse sans nom. Je la pris et la laissai tomber hors du lit, presque nue. Et dans ma faiblesse indicible, je tombais sur elle et me traînais avec elle parmi les tapis, sans lumière. La lampe de la famille rougissait l'une après l'autre les chambres voisines. Alors, la femme disparut. Je versais plus de larmes que Dieu n'en a pu jamais demander. Je sortis dans la ville sans fin, en fatigue, noyé dans la nuit sourde et dans la fuite du bonheur. C'était comme une nuit d'hiver avec une neige pour étouffer le monde, décidément. Les amis auxquels je criais « Où reste-t-elle » répondaient faussement. Je fus devant les vitrages de là où elle va tous les soirs. Je courais dans un jardin enseveli, on m'a repoussé. Je pleurais énormément à tout cela. Enfin, je suis descendu dans un lieu plein de poussière et assis sur des charpentes, j'ai laissé finir toutes les larmes de mon corps avec cette nuit. Et mon épuisement me revenait pourtant toujours. J'ai compris qu'elle était à sa vie de tous les jours et que le tour de bonté serait plus long à se reproduire qu'une étoile. Elle n'est pas revenue et ne reviendra jamais. L'adorable qui s'était rendue chez moi, ce que je n'aurais jamais présumé. Vrai, cette fois, j'ai pleuré plus que tous les enfants du monde.